łe łudźbach i łe Dawidze. Dzisu wszedł dzece na kaszebach, młegą chłedzec do szkłełe. Czedes w jedni ledze, nie miej tacie młe źle włete, i małe dzieci musiały ciężko robić, żeby sygło detków na jedzeni i łeblecieni dla całej familii. Remus też pesył całyma dniama zwierzęta i długo nie rozmiał nawet kaciatać i pisać. Kłechono Marcjanna łudbała sorównak, że ten biedny serota musi saciego nauczyć, chłaclałe religii. Zdrze, na to zmiarty dzieckłe, nie jeju taci mały, a nic nie wiłe Panu Błegu, rzekła do Michała. Myś prawda, może nauka święty wiarę, mu weneku z głowę te wszedci ząbci i królewionci. Łatpa wiedzą parobk i kozu Remusowi płedinc dose. Łemakluł jego ręce, kolana, nawet zazdrzył mu w zębę i rzekł: Bądź z ciebie młacny chłop, Remusku. Gbur mdzerec taci głę parobka. Ale nie możesz mieć w głowie tych dziwnych myślów, jaci co nachłedzą pład jarzebiną i ząbkłewiska, dodała Marcjanna. I po sztuce rzekła: a tery jejen weźsi czas zrobić sobie katoleka. Bandześ chłedzec do ksandza na nauka. Raza z tobą pójdzie tyś moja Marta, je rok młodszy jak te, ale lepiej, żeby chłedzała raza, dopowiedział Michał. I tak cecy z lepięścich pustk zaczęły ućba. Wespół z dziotkama z całego łekłelu sedzały w kłescele i poznawały letrę. Później musiały pisać i czytać swoje pierwsze ślabize i zdania. Remus belno sodył rada ze wsiadcim, łekrum we młewe. Kłemił skazioną gotka. Jak czetu, to wsiadci dzece smiałe sa tak głosno, że jaś scany w kłescele sa trząsłe. Leno marce było głeziel, ale nie mogła mu nijak płemać. Na ścieżce ksąc nie pozwolił na to weściżani są z Remusa i łucił knöpa na plebanii, że nikt go nie cił. Po poznaniem letrów był czas na naukę świętych pismionów. Ksąc łetmiku książka wiaci było wiele łebrysków, pokazywał i tłumaczył. Stojały tam napisane o stworzeniem świata przez dobry Pana Błega, któren sedził na tandze i zdrzył, jak na ziemi Adam i Ewa bawią się z wszelejacima zwierzętama. Były też inne historie. O Kainie, co zabił swojego bracynę Abla, o Jakubie, co łeceganił swojego tatka, żeby dostać jego błogosławieństwo, o Józefie, który go przedele w pojmani, ale później z tył wyżnym człowiekiem. I wiele, wiele innych. Remusowi to za wszystko widzało. Łucił się na pamięć, a później godził głośno. Ksiądz go rozumiał i powtórzył mu. Te jest knöpie jak ten Mojżesz, co wyprowadził swój naród z Egiptu. Wiedział so rada nawet z faraonem jego wojska, a Pan Bóg dał mu swoje przekazania i godził z nim jak z dobrym drechem. A doch miał skazioną gotka jak te. Musisz wiedno w sobie wierzyć i pamiętać o Mojżeszu, ci są z ciebie mdą weściżele. Remusowi zawitała ta gotka ksandza, ale równak jesz bardziej jak Mojżesza ulubił so Dawida. Łen był za knopicich lat pasturza, tak jak ja. Ci delew próbował mu ukraść jagnia, to łen mu nie pozwolił. A ci była wojna, to zabił nowikszigłe i najmocniejszego żołnierza, co sa zwał Goliat. I to bez miecza. Sygła mu puściówka i kam.
powtórzył Soremus. I dodawał: tyś co zrobia taką puściówka jak Dawid. I tak sa naucza z ní strzelać, że trafia każdy głę. Łepłamec w tej sprawie prosił naprzód Myrcena, ale ten mu nie chciał pokazać, jak zrobić zbróń do strzelani kamieniama. Siedł ty do Michała, ale ten sa rozgłężył. Miał strach, że Remus webije mu słekłe. Ku reszce łeb droga do ksandza dozdrzył jednego knypa, jaci miał puściówkę z rozszczepionego cija i strzylił kamiśkama. Ten mnie płemłyzie, płemyslił Remus. Długo warała gutka 2 knypów, ale ku reszce wszystko się udało. Za 2 guzy od wąpsa i ścieczk płewruska Remus wyhandlował broń i dostał krótką łódźba strzelaniu. Tery, ci deju wiedzą, jak wezrzy taką puściówka, mógł so zrobić na pustkwewim większą i lepszą. Potem próbował trafiać w rozmaite cyle. Naprzód nijak mu nie szło, ale chutko sa ucił. Po cile dniach jego kamiści lecały tam, gdzie chcą. Są westrzód drzewa albo w kapeluś wsadzony na ci. Terujem prawdziwy Dawid, do banda. Musialenoś dać za moim Goliatem.